Jotono phung kaham. Tabuk actually ang live o phaimani khe hai se. Ang to party office o tabuk achukjak saisung. Haipha kisa kisa uansukmani khe bwkhani kok kisa bo sanai hinwi phaikha, live rogo phaiya bo balok kha hinkhe ba. Actually, social media o prai no chwng observe khai tongo, nugwi tongo je abo to jani jar motamot, swba sabono hamjak ba sabono, saboni dol, botwi rok kwbangma social media nugo. Hinkhe baksa bo tak phano chwng dol dol hinwi sai tongo. Party bangma se soi sat dol. Tabuk baksa sao Patal Kanya dol phu, baksa sao Tipra Motha dol, baksa sao IPFT dol, baksa sao CPM dol, Congress dol hinwi. Hingke abo joto chini borok mangse, bukung bara mangse actually. Norok kaisa je kunu party phano wngthung ani mote hingke. Kaisa strongly IPFT hingke ba IPFT strongly full Tiprasa romna nango. Ba Tipra Motha hingke Tipra Motha full Tipra Motha romna nango. Ani mote hingke ta. Hingke tabuk chini naharmung tamba. Suru land, land ni bagwi no chwng chirikhogo je chini Tipraland phano wngthung ba Greater Tipraland phano wngthung. Chwng bono kok thaisa no sao. Kintu samung khaiphuru hwnkhe leadership by leadership se kap chalaiya. CPM rok 25 bosor thangkha khlai. Aphuru chini Tiprasa rok onek banchal no wngkha hinwi mano. Office adalot thang rwkya, PS o thang rwkya, kirijakmani. Abo jotono sai mano, abo sanani bo thangya. Hingke tak pono se chwng jodi no nini ani hinwi tongkha hingke, ha mante mante te 50 bosor sa nangno chini bubagra bo chwng bai bwswk tongnai ba. Party le kintu bumung tongnai no Tipra Motha hinwi ba IPFT, TPF hinwi bumung le tongnai no, kintu je main main leader borok jotono kwmai thangbai no. Hingke aphuru tamo khailinai? Ani bagwi chwng tabuk phano chwng kaham khlaino uansugwi jati dhormo bedabed khlaiwi chwng kaisano nahardi chini manthai. Chini manthai chwng tabuk baksa baksa buko block o deputation rwkhe de Greater Tipraland manai. Are, abo hwnkhe kaisa thatta bo khlaimani hai wngjago. Hwnkhe plus o je comment haikhe khaina khe ang bono murkho hina pha se tongma jani hai wngjak thango. Haikhe rok ta wnglaidi. Abo sitwi twi siya hai tangdi. Deputation tamo IPFT phano wngthung, Tipra Motha phano wngthung, CPM phano wngthung, o deputation bo joma rwkha hwnkhe hai ha manai twi manai hinwi de ba. A norokno uansuk nai diba. Abo kaisa sitwtwi nwng se siya wngo haikhe khaimani. Nwng tabuk kwrwng, rwngjak, sisukjak se nwng jodi haikhe jodi comment khlaio hwnkha hwnkhe bahai ma tongnai? Nwng sak sakno chikon khlaimani khlaio. Haini bagwi kunu dol bangya, dol omo dol, omo dol hinwi hinyawi kaisa jagao thik khlai nai tongradi, ani mote hinkhe ta. Bubagra ta kono bo fight khai tongo. Ang Tipra Mothano kaham, IPFT, TPF no ang chaya, bo tei khe samani ya. Joto party no kaham. Joto party no kaham. Kintu tongnai se chaya. Leadership bo chaya. O leadership chaya no no bono bo kisa nainani nango. Nwng tabuk example, chini Korbuk subdivision o chwng tabuk Tipra Motha no. Khaimani bo rule bo Tipra Motha no khaio hai se. Oro ke oro BJP, CPM bo tei khe chwng omo khaiya. Haipha chwng jotono equal khe tongo. Ha, oro chwng buchina nangnai. Chwng kaham khe rule khlai thang khe se bwskango chwng teibo kaham wngnai. Hingkhe chwng tabukni simi jodi no chwng bwkha bailaijak hinwi tongkha hingkhe abo to jotono chaya wngnai. Chini Korbuk ang chwrai phangsa nugwi phaimani ta kono se Korbuk same bote hai bote hai si tongo. Chini norok nugwi manna chini Korbuk market phaikha hingkhe chini Tiprasa rok bwswk se omo hamya condition. Meeting khe chwng kao, chwng develop ni bagwi kok sao, kintu develop bahai khe wngnai ba. Hingkhe chwng kaisa ni kaisa yasi suru, chwng je party phano phaidi, chini Korbuk no chwng omtwi hai hingkha hingkhe chwng develop khlai maya khanai, naithok khlai maya khanai. Obono no chini bo kaisa uansukma tongo. Chini Korbuk subdivision 30 ta panchayat twi se kaisa subdivision plus Korbuk. Tripura rajyo hai kotorma chini rajdhani bomba Agartala. Bote hai kheno chwngbo chini Korbukno chwng chini rajdhani hinwi chwng ma uansugo. Hai phano chini rajdhani se leta peta hinkhe bahai khe wngnai ba. Same bote heno chwng jodi no kaham naina thangkhe bobo kaham no wngnai. Agi leader kwbangma CPM 25 bosor he kepek chepek kheno kwlai thangla. First of all, chini develop tam nangba, omo khe kubui kok. Chwng wak tok bai develop wngya hai se. Suja kok ani mote hinkhe ta wak tok bai develop wngya. Lama bai se develop wngnai. Omo bui baksa chajaya phano wngano lama bai tangwi. Lama phaikha hinkhe twi bo phainai, current bo phainai, joto se phainai. Ani mo khe ani uansukma. Main khe lama se. Ge chwng chini Tiprasa, sudu chini Korbuk subdivision, sara Tripura no chini Tiprasa area o je chini kotor rok tongnai. Bubagra no norok bad ridi. Bubagra le bo alada part se. Bole chwngno naikolnai se, sabo tamo khai tong. Lama hamya khe bo chwng bubagra no chaya sanika, twi hamya, twi maya khe bo bubagra no chaya sanika haiya. Leader ni tongo kaisa, bon kaisa kaisa assembly o kaisa leader jotono chongjak tongo, tam BJP, tam CPM, tamo Tipra Motha, jotoni no kaisa tongo. Chwng sudu bubagra no jodi no boromang jodi no yasi suri tong khe tongya ble, hingke leader sabo khainai ba, hingke bubagra no leader bo khaisinai, MLA bo khaisinai, montri bo khaisinai, member bo khaisinai, para ni leader bo khaisinai, hingke to bo to kisa chaya kwlaijago ta ani mote hingke. Hingke ta phano chwng baksa baksa comment rogo prai no nugo, Patal Kanya se sobse kaham, kaisa kaisa sanai tongo, NC se sobse kaham, NC ni party. Bono bad ridi. Chini chwng develop bahai khe khainai bono se sadi hai se. Para o develop khaidi. Joto para no leader tongo ba joto area no kaisa kaisa leader tongo. Hingke chwng joto jaga no twi current boni bagwi chwng ma guklainai tei lama. Hingke baksa baksa sayo omo montri chaya pho, omo MLA chaya. Abo borok to chwng tamo sasinai, abo jani jar twi abo borok ulo no sinai. Hai phano chwng chini leader tongnai rok bo kisa uansugwi naidi. Surang Tipra Motha ni leader no bo saya, joto party ni leader no sanai, joto no jani jar area o kisa lama twi ni bagwi le norok sadi. Tabuk to kaisa scheme bo sokbaikha, Dasgua project, aro no joto lama twi current joto no dai tongo, ba dai mano, hingke aro bo khlai lai di dawi. Kintu lama twi current phaikha hingke joto no chwng kisa le bubagra ni bo samung tei kaisa, bubagra ni samung bo khai tongo chini manthai ni bagwi. Chwng Greater Tipraland sano, obo joto no sai mano. Kintu tabole tangwi Greater Tipraland sanya, omo bo baksa question khaio. O borok ni kok bo thik no, oino party ni bo. Gahai pa chwng direct full field to maya, abo chwng joto no sai mano. Norok no live o phai bubagra phano saka. Chwng ha 70% to 80% chini manthai no chwng manai accord jodi no implement wngkha hingke aphuru bo sai tongkha. Ke tabuk fight khai tongo. Ta bini 25 da bwswgo bubagra ni meeting tongo central lo. Last meeting. Oboni bagwi chwng deputation bo rwo. Hingke baksa baksa ponchayat o rwkhe se chanai. Abo hingke to oino topic se thango. Hingke bono khe murkho se hinai hingke hai se. Murkho se hinai. Deputation ponchayat o rwo rok hinui. Block o rwkhe mano hinui. Hingke abo khe thatta khaimani chini borok, chini borok se. Hingke tabuk example, a jagao tabuk TPF borok khe deputation riya da, ba CPM khe deputation riya da. SDM rwkhe manai o kok ya bwle. Joto equal khe thangwi chwng jotono demand khaio. O kok se bwle oro ba. Kaisa no kaisa ta nasli lai di hai se. Chwng, ang jodi na te masa no ha joli mani jotono tongo, chwng hini mano. Kintu te kaisa jodi no bono pogya jar khainai repeat khai tongkhe nini bo chaya tongnai o jaga hai se. Haini bagwi no chwng Panchayat VC tei 125 amendment bill tei chini accord no implement khainani bagwi chwng aphuru deputation rwlaio. Kaisa khe phano chwng deputation rwnai hai se. To rinai. Hwnkhe kaisa thangwi block o jodi deputation hwnkhe bo wngya o kok ya bwle. Jotoni no rights tongo sanani, khlainani. Obono norok buchina nangnai. Hai phano le kisa kolok le wngkha, hai phano norok believe khai tongdi, bwkha ta baidi, bubagra to tabuk phano chwngno yakarwi thangya bai se. Chini raja chwngno yakarwi thangya kho. Tabuk phano chini bubagrano Pradyut, Pradyut hinwi phas tongo. Tangwi hai khe hinba, bo nini buphayung de, nini nogo de mai chaba, lasiya de bo hai khe sanani. Ano chaya sadi hai se, Bishal no chaya sadi hai se. Norok raja no chaya sao. Bo chini raja ya hinwi bo se sanai tongo. Khe nwng boro tongba, nini nok khai jagani kagoj se kwrwi kho. Do, ani ang dabuk swngkha hwnkhe. Koi jonani nok khaini kagoj tongba? Norok ta kono se Pradyut, Pradyut hinwi sai tongo. Nini buphayung de, nini nogo de mai chabo, chwng se parani borok, hei biyang thangkha, ei omo phona hinwi sai mano. Norok tabuk MLA bai malai khe sir, sir, sir hinwi se hakhe, sir, chini omo MLA le bini tola se ma tongo, rajani tola o montri rok, hwnkhe no paikha bwle. Hwnkhe omtwi rokno buchi lai di. Kaisa ni kaisa ta walai, walainani mane omo ta rwdi, scope ta rwdi. Nini party, ani party, ani party kaham, nini party kaham, bono bad rwdi hai se. Tipra Motha khe joto borok kaham tongo hai deba? Wai twi kwchwng deba? Kwrwi chini Tipra Motha bo. Hai pa o je Tipra Motha kwrwi abo boroni ba? Do norok sadi. Hek a jaga jaga ni borok no Tipra Motha wngkhana ble. Aboni bagwi jotono soman hai se. Ang Bishal Debbarma bo, ang bo clean dud bai sujak botwi haiya ble. Abo jotono buchina nango. Chini bo kaisa mistake tongnai tongo. Chwngbo clean pura 100 ni 100 Bishal Debbarma clean botwi hai kwrwi. Joto nini kaisa kaisa spot tongo. Joto leader, joto montri, joto ang bo ang kaham hinwi sakha khe, joto se kaham hinwi gosinai, kesi gosi maya ko hai se. Bo montri phano wngra thwng. Kebo kaisa kaisa kaham wngya. Bini kaisa le chikonsa mistake tongo. Haiphano mistake jotono khai mano. Haiphano kotor mistake ta khai di hai se. Sitwtwi siya tang di hai se. Lukuno je leader rok bo haino. Jodi no chongjai sirikha hwnkhe lukurokni public rokni bagwi kok sadi. Public no nahadi. Omo se naio. Je party phano phaitwng. Je jaga o je party ni MLA, montri, je phano tongbai thwng ta, jani jar assembly ni naithwng. Karon party tong khe se nwng kok kotor sai manai hai se. Party kwrwi khe nwng borok kok kotor sai manai ba? Hwnkhe nwng same oino party o ma thangnai. Amtwi hai ta. Hwnkhe tabuk masing jora phaikha. Joto chini Tiprasa borok to kwrwi no kwbang. Ta phano boga joto Magrum digi to 200 taka hajira se hinwi khwnao. Chwng thangphuru swngmani. Hajira bo 200 taka, abo se rang properly rimaya. Keno amtwi rokno jaga se tongkho chini Tiprasa area o. Hwnkhe belai no dukhoni bepar. Sanan to kok kwbangma saimano, pura phadai rwi saimano hai se. Hwnkhe sapinai yasi suri kok sao hinwi. Hai phano chwngbo leader hinwi chwngbo limit o ma tongo. Ang naio, mane chwng naio, chwng chini kotor rokno bo respect rwnani swrwng tong, kotor rok bo haino ground level ni borok ni kok no khwnawi no cholina nangnai hai se. Suro kotor kotor rok upor moholo achugwi nai kaisa single samani bai bote hai khe decision tana di. Je jagani phano wngthung. Karon ground level o to leader rok kam khai thwi tong ble, lengwi tong ble. Hwnkhe chwng bubagrani bwskang thangkhe wasik kwchwng kwchwng khe hai, jeans rok mane kanwi nai hai bo se jotono se kaham samung khai mani hai. Amtwi hai ble bubagra bai malai kha hwnkhe ang se jotoni pure botwi hai hai se ground level o naidi hai se ground level bahai khe samung khai. Bono se naidi. Je ground level o samung khai bo thangwi bubagra bai malai sa. Ang to clear sanai bubagra no hai se. Suro chini oro ya je jaga phano wngtong hai se. Je ground level o kolom twi rwui samung khainai. Bono bai, bono se kaham khe kok sadi hinwi. Hai ground level o kam khai tongkha hwnkhe waisa waini bubagra bai thangwi malai thangkha hwnkhe bono khe value si rwjaya, ei bono kisa alada bubagra bai kok. Obtwi hai system kwrwi hai se. Ha, level twi chwng thang mano, respect chwng rwna nangnai, chini tabuk division, district, central, bote hai khe chwng step to step chwng respect rwna nango. O upor mohol ni bahaino ground level no se sobse ek number o tonna nangnai. Karon ground level se, grass level se kam khaio. Je kunu party ni, BJP hindi, Tipra Motha hindi, nini IPFT hindi, ba CPM hindi. Upor moholo achugwi order siming rijak, bote hele hai se, bote hai mistake ta khaidi hai se. Chini, especially chini Tipra Motha le hai se. Buini party o toma khai khaiya, je kunu ground level khainani dol, ani dol, nini dol, bo ani favor tongo, bo bini favor tongo, bo tai kok sta sir. Karon omte khai khe nini je leadership upor mohol achuknai, bo pura tolao tongnai. Karon sanai bile last o khe omok phana chaya, omok phana chaya, omok phana chaya hinwi sajaknai. Omni bagwi ang belai no ani bwkha bai ang norokno respect rinai. Ge chini pura sara Tripura ni lukurokno bo ang sanai. Chwng je party no phano khaidi. Chwng jodi no unity tongya hinkhe chini no loss. Omo kubui real fact no, kubui kok no. Oboni bagwi ang khub mane wansugwi naio chwng bo. Tabuk to bui baksa sangnai sai no tongo, biyang thangkha, biyang thangkha. Are je biyang thangkha hinai, bo le agi khlaimani le norok le biyang kwma rwkha, ani kok khe hai se. Tipra Motha tabuk tongkho, Bubagra tabuk tongkho, chwngno logi, chwngno nai tongkho tabuk phano. Chini bagwino bo laisoi tongo, bini bo time kwrwi. Sori hamya norok bono le naiya. Biyang thangkha hinkhe soro thata thata ta khaidi. Tei kaisa jati twi bo kok ta sadi, bo omok jati, bo omok jati hinwi. Chwng jotono kaisa se. Tiprasa. Chwng oro kaisa ni kaisa dos rwi kunu lab kwrwi. Tamo Debbarma, tamo Tripura, tamo Reang, tamo Jamatia, tamo Molsom, chwng 19 ta 20 ta jati chwng jotono baksa kheno ma tongnai. Ang o party khaidi, omo party kaham, ang o kokno bo sana thangya. Ha, chwng jotono respect rwi tongdi hai se. Chini kwbangma somajpoti rok bo tongo. Chwng baksa baksa somajpoti no respect riya, dwt bo de, bole somajpoti wngwi no bo de hinjagwi phano mankha. Nwng le tamo wngwi mankha ba? Haini bagwi no sao, chwng jotono kha baksa khe tongdi, hinkhe chini kotor rokno kuno ang advice bo rimaya plus ba order bo rimaya. Suro chini order rwnai suro kaisa Bubagra simi se order rimano chwngno, hai khe khaidi hinwi. Omo kaisa le ang believe khaio. Ge khaibo tini swk jora montri, MLA, MDC banogwi rikha Bubagra. Ge o jaga o chwng tei kisa chini public no naidi, ge Bubagra ni thani bo chwng jotono bwskang ni chini manthai rokni bagwi dati dati implement wngnai jar khe bo pray khaidi, suridi, bini sorini bo kaham khe tondi. Bo kaham khe se chwng jotono Tiprasa rok kaham ma tongnai. Omole norok no wansuk naidi. Ge bo bini sori se hamya, bo se hamya hwnkhe khe chwng bai khe kaham khe ma tongnai ba. Bubagra no kebo ta hindi. Norok chwngno tabo o comment manwi hindi kutuk di, ano kutuk di. Kintu real o hwnkhe khe norok Bubagra no le bole raja ba bono chaya ta sadi. Osono sanai. Ge chwng nini dol ani dol ta hindi, chwng twmani hwnkhe khe chwng kaisa kheno tongna nangnai chini manthaini bagwi. Tei kisani bagwi chwng jora, chwng Tiprasa rok jotono jora rwsidi. O jora rwmani twi no chwng bwskango chini agongnai jar khlai di. Hwnkhe chini masing jora sokpai kha ba, chini kotor rok, tongnai rok, jotono kisa chini kwrwi takhuk bukhuk rokno chubana, chubachu khlainani bagwi chaitok lai di. Tamni hinkhe chini Tiprasa rok onek gorib tongkho. Hwnkhe tabuk masing jora ba joto kutung ri rok bak khe belai no hamo. Osongno sawi ang narwknai. Hambai. Bubagrano chwng belai no chini Tiprasa rok hamjago. Kintu kaisa kainwi ni bagwi chwng kisa omo wngo. Haipa borok bo hamthwng dati no. Samni bagwi, Bubagrani bagwi se borok tabuk kotor kotor post wngwi tongo. Abo bo jonosadharon bo bono vote rwi kotor khaikha. Ye jonosadharon bo naina nangnai. Salsani bagwi phano bono kotor charikha, salsani bagwi phano bobo jonosadharon bagwi, public ni bagwi kam khaithwng. Oswkno sawi ang narwknai, hambai.